Kicha nom na. Ha? Ka vun a ko e. Ko e, ko e, ko e, ka tol gam de ta che. Na lol ho jong ka hal diu ta che che. Na ngah thei lou di cha na. Na ngah thei diu ham, na ngah thei lou diu? Ka ngah thei te. Na hiti jui jui jing u, ipi dinga na hita hi, na hiti jui jui jing u ham? Adang ho jong thang pum ju. Adang ho. Vata langa cheng ho loi jong jao ya. Amaho jong lunghang phateu a. Nang chun ipi ta hi, ipi na chuti pon nan ham? Ha? Ka lengpa u tha va. Ka lengpa u tha va. Ai pa na. Ka noi langa um. Ai ipi ka he na ti mo nang chu? Ta ke jinu ka kiti. A jinu na hi. Ka leng to non ki bang ai ja. A ti se ka kila na ta ke ma pa ni. Khat pa chan na ji pa khel ta cho na. Ama hi na suboi got mong mong dan u cho na. Pha chu. Na jipa chu ipi ti a lo ham? A thao chu. Koi na thao? Koi na tha pi? Ama pa hi na tha hi. Pa hi na tha na. Pha chu, pha chu. Na ho na ma na tha got nu ya na. Ama na lengpa u tha ta chu. Pasal hi chi ti a tha ham a? A kap li. A kap li phatap be chu. Na it mama ham? Ka it mama la. Pa so ta lu ding. A pet na ka bo ko lu ka so thei mama lu. Ama Pathen thusei ja. Kilut vava thei ji lu va. Ai ji pa na. Lungthim thu ta ka ken uva, thagui a ka pansa uva, amin a jong ka pansa uva, amin a kho mu lou ding, Pathen thu jong asim thei lou ding, akhut na jong Bible tu thei lou ding, akeng a jong lam ajo thei lou ding ta, ka hen chom bet uva, ong ta thagui a ka hen chom uva, ahung lal val pa na, hung na ne doi uve. Amit khumu na suboi u na. Akhut chu ipi dan na suboi u na ti. Akhut chu ipi dinga? Pathen lekhabu tham thei lou na ba. Oh, Bible tham thei lou na dinga hal u ti. Oh, chi, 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 chi. Akhut. Nangho khut kihal ta chu Jesu mina. Hallelujah. Nom am che chu. Akeng chu la. Akeng chu la. Akeng chu ipi dinga na bol u? Akeng ka he bot le. Ipi dinga? Ila ma sot tho te lo da dinga. Pathen thu a kalson louna dinga na. Nahon ta Pathen natong Pathen lhacha khat. Hita na suboi u chu. Kum ijat lut nam? Kum 7 lut ni. Kum 7 lut nan jui u na. Ka pun lhu ka ka ve. Hita ka pun lhu na diu se se ve kum 7 lut ni. Oh, na lut doh na diu na. Ka pun lhu na diu. Na pun lhu na diu kum 7 lut. Akeng hin hal u le. Hallelujah. Hoilai khun na hen u ham akeng? Hal ta, hal ta. Athagui jouse ka bosal le. Athagui jouse na bosal na. Pathen lhachan na keng hal ta, thagau me hal ta, hal ta, hal ta. Hallelujah. Hallelujah. Apuma ta na hen chom u chu na. Tuna Jesu mina kan hal ta, apu. Ai la, chalai dunga hin na pansau ta na. Nom am che chu. Na lha diu ham, na lha lou diu ham che ta. Ka vong ke. Ha? Na lha diu ham, na lha lou diu ham che chu na tho lou. Che na kah li di ta. Chuti ba hi, Pathen chu akimang thei lou ding na bol lou chu na. Che, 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 thagau men na puma ka hal ta, ka tha. Jesu, Jesu, Jesu mina. Hallelujah. That's. Amit jong asuboi, nangho mit kasuboi diu chu, che, che, che. Akah ta, na mit jouse akah ta. Amen. Na tho jou vang. Lai nahung lhun chu nom am ha am? Na gamkai va leng ta ho jong ko bo. Na ho umna langa chu. Ka ko la mai a sel a kisel chu lo ta ko. Pit. Ka chan sai da na ta ko. Nang. Ta ko. Ajinu. Na chang nei ke ta. Pa cha, pa cha. Pathen Lhagao Theng in ihung vil phat u le na. Na ho umna langa chu na het ji uvam? Na het uvam? Na het u na. Nom am ha am? Aha e. Iti ji ong. Ka dala ni tai ni la u. Ka dala nu va le. Ama jong jing ding. Genthei ka tu tu jing ding. Na dalha mong mong ding. Ka dala ni ta chu. Aban jouse jong ka, aban gui jouse jong ka bosal pi ta chu e. Na dalha le pha ding ta chu na. Ipi, tunia chu na hung kihouto uva, na bon uva na hung kon u chu na. Na lengpau khat lamkaina na hung, na gel u bang talou chu na. Thangtom, hin bol be ta he ta. Kana lou ding. Jesu mina thu kan peu chu. Na het na va? Chu chu ka hal li tho deu tam. Na thi nom tam nang. Ka hal li deu tam. Ha? Kena ta kihol tange, chi ding kati. Ipi? Chi ding kati, kena ta kihol tange. Ka sungol ve lu ta ya. Kisungol pan pan ta. Amanan dana vale le na de bu se vana kikoi ta. Ine do va. Tua kichat thei talou e. Aphai, aphai. Josa na koi man na no cha na. Ka mu ju, a mu ju si ka kicha sa. A mu ju si ka kicha sa. Pata cha, Pathen cha ya, Pathen a phal lou cha. Bu ne no mu ne nga lu ka su sa ai. A thin to. Koi koi kijan sa ma. Tami, atama tami, mi kijan sa e. Phalou. Akijan no chu, ipi. Na nuisat. Akijan no chu ka nuisat e. Koi akijan sa ya na nuisat no. Koi a kijan sa na che ti nuisat na min sei da, koi kijan sa ham? Ha? Doctor ho a kijan sa. No tak kita ape kila. I na lom lou ha chan. I na lom. Ka pulau pia. Ka la pia, ama lo chu a thul lo va, ken ka ni a thu thu le. Hepatitis, ken a thil jo che ka bo na ti che. Hepatitis na nang bol na. Na dalha le bei di tam, dam di tam. Bei di tam na. A bo na ya na, no nang su na ni cho na. Doctor hon jana kan na lo. Thempu na janam. Thempu na janam. Ajan lou pi. Ajan lou na. Pha cha, pha cha. Na pui va. Sup ta pi ta pi a chai va. Kichepna na nei na. Just tu na na kiman doh ta chu. Vai cha na ka koi ui. Na ha suboi ne. Kichepna changa na nei dan cha na. A in chen kisan na suboi. A Pathen natohna na suboi. A tahsa kichepna na neiu. A chaina le ilo den ati. A chaina le mi jouse muda sa. Ama le ama kisumo sa. Thi sa ding. Ajita pan la lhagao chu ken ka kichenpi ding. Tia chu Pathen nom lou hi chu. Hiche bu se chu va le. Nang. Lhagao khat na gu mang got na. Um lou. Kipuna ding um lou. Kipuna ding um lou. Ajan dan ding um talou. Lo, bu se. Pathen mite ni jeu va. Koiman ahedoh lou dinga ka gon jouse. Na, na khul doh e. Pathen masanga ima kisel thei lou chu. He na. Keiho thaneina umlou. Tunia Nazareth Jesu mina kan mat u chu. Jesu mina thu kan pe u chu. Na sei ding ho na sei chai ta chu na. Satan ho kimatna mun chu na he ta. Satan ho kou ding na nei be nalai am? Ka kou nom talou pi. Kou jou le hu te ve ta. Iti ong? Ka kou lou jou te ve. Hiche pa chenna gam a ho chu na matdoh lou ham? Matdoh jou lou. Matdoh te te le gu le va. Taona i man piu le man pat nu le. Ka ot to a ke chu ma. A tao ka vet ji ji a tao chai phat le. Kei ka lut ji a, achu phat le alungthim hi, ka suchavai pi ji a, mi na mu rara na ding a, ka bol a, mi mama ding a, ka bol sa lampi ka supui le le a. Hicha pat na chu ama hung thase che che, tha hung se che che phat na, kei ding a kei an che che ji. Na thugu jouse ka hedoh tauve kiche. Mi khat na sulha sam uva. Ahung thaset deu deu phat le, nangho dinga kijan cheh cheh na. Kijan cheh cheh a, nanghon chu phat le chun chance na la u na. Na sulha sam u. Na sulha sam uva, aban le, kichepna na nei u chu na. Chuchu Satan natohna hi a. Mihing khat suhma tha ding na got jeh uva chu, Pathen in aphal lou jeh a tuna. Jesu mina kan mat u hi a, nom am, nom am, chuchu nom am. Ka hal lih dan deu tam ha. Na pot ding ham, na pot lou ding. Ha? Avel a nan toh kha kit ding ham. Na hung lut kit diu hi a na. Na hung lut kit lou diu. Na hung ji jiu lou. Na ngah diu ta na. Na ngah diu ta. Aki jong hal ha ni chuchu. Lai lah hi na, lai lah hi. Bon na. Lai lah hi. Na kithol hin vetsah kit ta, chita la, kithol. Na gul lim in chita. Chita, chita, kithol ta le. Jesu minin. Kithol suh ta, kithol suh ta. Amit jong, athin jong. Adeh da thin chu. Anat nge nge la na neh ru cha cha thin hi chi hi na chi, chi hi. Dalha. Hepatitis C ta. Doctor in damsunga lou na neh ding ati ta. Akol a. An dalha le dam ding. Alengpau lamkaina chu ka kipatep le, hithei ding ham ta hung kun kit dan u hen. Agel u bang lou hen. Tua vang chu hetchen sah nu tai a. Hung lut mong mong tapouvinge tiu hi. Hallelujah. Jesu min. Praise the Lord. Amen. Kithoudoh. Japi la na nei mun. Amen. Ko na mu thei nam? Oi pu. Na mu chu na. Na mu chu na. Na khut ho chu hin thing lhot a. Kilham nam? Na keng ho la boi um am? Ai. Alvang si hung kit ta. Satan in jong ajo chana puimang teitei ding, tha teitei ding ati hin. Pathen thahatna jal a, Satan galjona nei tah jeh in Pathen thangvahna ipe ve. Hallelujah. Pathen thangvahna um hen. Amen, amen. Aman tam ahi. Kum 7 sung, kum 7 sung. Ama butlhuhna dinga kum 7 sung ahin boipi uva. Tuchan hi kum 15 ahin thoh ahin na. Athoh gim lheh jeng ahin. Tunia Doctor lou le aya kijen sum le pai tampi ahin sen a damlou. A inchen jong asuhboi leu hita, gentheina tampi natna athoh a, amit jong adei bang khu mu talou hi. Akhut akeng ho adei bang kimangcha thei talou. Tunia Pathen asuhdamna hi kipah val ahi, Pathen ithangvah uve. Aman tam e, choh jou lou ding. Henge. Hallelujah. Pathen ithangvah uve, Pathen in iumpi uva ipanpi jing u. Imit tah uvin imuchen uvin. Tuni kipa umtah thuphon khat kanei kit ding ahi. Ajou le, avel a phat kahung man sang uva chu, kahung sung uva hi, hin phong peipei ing kating. Date 28, jan hi ahin 28 hi, 28 July 2025, 6 PM lah don vel a Pathen in ingailut nau, Lhagao Thenga Pathen in kamchanga ihung vil uva, ihung houpi teng uleh, atahsan a kikhom hon kipah tah in eihoulimpi nau ingaikhom jiuvin, Pathen ithangvah uvin, ivahchoi uvin, nom isa mama jing uvin. Chim louvin, Pathen in a-o a eihoupina ingai jiuvin, achaina teng le khun, nanam u katundoh a, kasuhtoh tah a, hitobang nachung uva na katoh a, kaumpina le kavilna hi beipon tin, kaumpi jing ding nahiuvin, kavil jing ding nahiuve. Keima kahung kit ding ahin, kahung nading phat ho hettohsah a, Gabriel Vantil kahin solpeh ding nahiuve, ati tah lhon a chu, jani nilhah pung 6 vel a chu Pathen in eitepeh bang uva Gabriel Vantil eihin solpeh u ahin. Achunung Pathen in eihin sol Gabriel Hatchungnung Pathen in eihin sol Gabriel kahi. Van laltouna sangpen a tou Hatchungnung Pathen, Seraphim ten atheng, atheng tia avahchoi chim theilou, hingjing Hatchungnung Pathen in eihin sol Gabriel kahi bouve. Ama lungngaina nanam sung uva ama ngaina jing le athupeh ho, hiche nangho hilaija thupeh nit ho dinga, hiche thupeh apeh, athupeh nit ho jal a nanam sung uva, hiche lai thupeh nahin puina thu hettohsah ding le, hiche laiya Pathen in eihin pui dan ho, nanampiu kahin pui dan, Pathen in nahin pui dan u hettohsah ding le, lhamonna thu phongle dinga chung Pathen amatah angailut achate ahung vil ding. Anikho hiche hettohsah dinga eihin sol keima Gabriel kahi. Ni thum ni pung 4. Iti hung hemo tuni 29. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na. Tuesday, Wednesday, Thursday. July 31. Dihna, 31st July, pung 4 le Pathen in angailut achate. Angailut achate vil dinga hung ding ahi. Hiche hettohsah in sol keima Gabriel kahi. Hiche thuphon chu ihet cheh diuva, kahin phondoh hintin, ana melchih u hitin, ana kigosoh kei u hitin, hetsah thei chan ana hetsah utin, koi tabang ahethem theilou, ahilouleh aphochen nom hihen lang koi hijongle, phat a um jing e ti chu i kihetsah u hinte. Ka kipah e, hichan chu tante. Hello. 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 Agu a ka mitlhi lou he ding pa. Agu a ka lungnatna mu jing pa. Gangtah e ka tin jong athu a eipui pa. Pakai hi kei a dingin aloupi e. Ka lunga ka pohnatna he ding pa. Seithei lou ka lainatna mu jing pa. Lei mihem ka lunggel a setna ka bol got te. Ka lunglai gil a eiphong jin ahi. Akidang e, O Pakai, na phatna hi. Aloupi nei lungset ji dan hi. Lungset thei mihem kahi lou bangin, angailutna in eipui jing jing e. O Pakai, twipi gal kai jing jong leng, noimi gam a um thei jing ta jong le, hikom jong chu nangma sung ahi e. Mun jousea um ding thei Pathen nahi. Akidang e, O Pakai, na phatna hi. Aloupi nei lungset ji dan hi. Lungset thei mihem kahi lou bangin, angailutna in eipui jing jing e. Asemsa homtho jing Pathen nahi. Angailut achate ho jep ji pa. Ama lungto lou mite ho dingin vang, kichat umtah Pathen chu ahi. Hijongle Pathen phatthei boh peh un o. Speaker pa toh abana thusei pastor pa dinga touna arrange ana bol to piu tin. Tua hi Nu Chongneo vin la hung sah jou jou te le tunia taona ei lamkai pi diu. Pastor pa Thangmang in aphat aman ahin kilah ding tan tin, tu Nu Chongneo na kou te. Hello, hello, nikho pha eipe uva Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in, ka la hin sah ding hi ni chi chi na toh hung kitoh chan in. Ipi hijongle, tulai tah a Pathen in kei hinkho a kona eihoupina la khat ahi jeh a chu, kahin sahdoh kit hin tin, aman keyboard na ahin sah hin ken track nga kahin sah ding.